Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, la yuhibbu, panèka ta' senneng Allah, al-fahishal mutafahhish. Al-fahisha dâ' ka orèng sè fahish. Al-fuhsyu ka'dinto fahish, kotor, jhubâ'. Maka èkoca' dengan kalimat dzal fuhsyi fi qaulihi wa fi'li. Oca'an kotor otabâ kalakowanna kotor. Al-mutafahhish ay yatakallafu fil fuhsyi. Anengnget otabâ ausaha kaangghuy alako kotor. Baik è dâlem oca' otabâ. Walas sayyah, bân Allah lo' senneng dâ' ka as-sayyah, orèng sè ghi' bhâsa Madhurâna bâruwât, sè awat-wat ngoca'. Fil aswaqi, è dâlem bânnya'-bânnya' pasar. Wiyya rè mon sèbat mon kan bâdâ terkadang. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yuhibbu, panèka ta' senneng pasèra Allah, adz-dzawwaqina waladz-dzawwaqat, dâ' bânnya'-bânnya' rèng lakè' sè dzawwaq, ahli nyeccèp, waladz-dzawwaqat, bân bhunten ahli rèng binè' sè dzawwaqat. Napa dzawwaqat sè èkamaksod è ka'dinto? Abinè, alakè. Jhekjhâ'-jhekjhâ' la ano sè laèn, la ano sè laèn, alèrèk laèn, ano laèn. Dzawwaqat, entar nyeccèp tok. Allah lo' senneng. Adz-dzawwaqin waladz-dzawwaqat. Bânnè kèntero aras awis, bânnè aras awis, bânnè. Pernikahan nèka sakral. Pernikahan ka'dinto sampèyan artinya ingin membentuk sebuah kehidupan. Jadi mestena tidak sekedar kaangghuy nekana nafsu. Kan, gitu, terkadang bâdâ. Jadi, sè kèng ano, terasa kèng nang ano laèn, umpama. Sè adâ'ân pagghun. Nyarè polè, nyarè polè. Tidak. Allah la yuhibbudz dzawwaqin wadz dzawwaqat. Pala binè, la binè kèng paniat sakalè, maksud. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, la yardha, panèka ta' ridha Allah, li 'abdihi, è kandhi' kabulâna Allah, al-mu'min, sè mu'min, idza dzahaba, nalèkana dzahaba, nalèkana amondhut pasèra Allah, bi shafihi, kalabân kakasèna èngghi abdil mu'min, min ahlil ardi, dâri ahli bhumi, fa sabara, maka sabbhâr pasèra abduhu, wahtasaba, bân nyoprè ghânjhârân pasèra èngghi abduhu, ta' ridha, bi tsawabin, kalabân ghânjhârân, dunal jannah, salaènna sowarghâ. Mon bâdâ kabulâna Allah al-mu'min, pas bâdâ orèng sè èkasennengnga èpasèdhâ sareng ajunan Allah, èpondhut sareng ajunan Allah. Orèng sè al-abdul mu'min ka'dinto sabbhâr dâri ajunan Allah, engko' terro ghânjhârânna. Maka Allah ta' ridha aberri' ghânjhârân kecuali mestè èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah.